rahvas, ma just jõudsin siia Kopli noorte keskusesse. Ja, ja muidugi esimene, kes tervitama tuleb, on enne Samuna. Juhu. Tere. Mul on lahedid uudised. Noh. Otsa siia või? Kui läheb meid? Läheb. Ei, Simon isiklikult kõra, kui läheb meid? Me peame jälle tulema siia. Elavi. Eestis. Kulmaja. It's so nice to see you all. Yeah. And congratulations on the record you made. It's excellent. Yo, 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 best videos in Baltics yo, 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 see venda täiesti endast juba võrn välja vastu. Mida liiki sulle? Taide. Oh, halo, halo, halo. Ära liik. No liik, no liik. Kui muusik on lit, siis Taaviga liik. Sära, sära. Täpselt liik. Muud küünad. Küünad. Muud küünad pole. Jo, jo. On Savi. From the Loodikus. Homme Rap Cross Festival. Kuhugi kohale, väga palju tüüpe on loodikud on seal, Põja Talli, Jack, Young Taavi ja... Läheb raskelt. Lüüdsin vähe, et ma mängin. Ma ei taha fleksid, aga... Ma just laala peale tulin, ma nüüd vähe roostus. Ma lüüdsin ära võtma, siis ma mängin vähe. Pane mingi kull, mingi Martin Garrixi track. Las ma näitan teile vende, kelle ei ole ju sõnu meeles. Tere, see lugu tuli... Tere, see lugu ära. Mul on seal nelja loo sõnad peal, siis see üks loo, mis seal on. Ei ole hästi, noh. Jah, pane freestyle edasi, mul ei ole midagi. No, artistid just lavale. Mis ära kord teil on see? Mina on spordimehed. Get those bikes. Vaat siin on näha, kes on nagu töökas ja kes lihtsalt laiskleb. Okei, olema ütle ausalt. Millal viimati nagu trennis käisid nagu jõusaalis ja kuskil? Eile. Käm. Täitu või lõugi kõsa. Ta ei lähe. Kuidu tuleb? Kuidu tuleb? Kes see tuleb? Türa! 5-7 bit! Albumi peal kõige parema fucking flow oman. See oli nii väike tuga. Mist ei nüüd ole? Nüüd. Nüüd oleks tuli. Nüüd oleks tuli süüa. Kus sa tuli? Ma töölt on see. Vend paneb hullana. See tuleb töölt ja tuleb jälle tööle. Ja homme läheb töö edasi. Tee vainult töö. Sa lõpad töö. Ma ei kuule selle kaameraga sinna, kes muusika nii vali. Pane subtiitid alla pärast. Ma saan kirjutada üks kõik siis suuda maal. Ei. Kui viimane rõhult on ära. See on tippe näete kogu, see on ära. Thank you.
No. Hello, kameramen. Ma olen uus kameramees. Tavi kadus ära. Mis sa jälle teed, kui su hate counter on? Ma rahvast teab juba seda hate counterit. Palju juba tänane hate on? Ma olen juba alla andnud, ma isegi hate. Aga see nüüd läks üle. Ei päästa mitte midagi, isegi kui ma hate. Kõrrad küll on. Young Tavi. Young Tavi. Tavi oli muusik video. Tee. Ma olen keruline, täpselt nagu... Rubiku kuubik, türa see on sitaks hea lugu. Vakiga tõõn. See asi jääb kummitama, see on sitaks hea lugu. Päev pahupidi. Maailm pahupidi. Mingi klip ikka saab kätte. Jaa, ikkagi, sitaks hea. Võiks midagi Taavi kohta öelda, sest ta pärast ise näeb, võtta teda praegu jõu. Jaa, see üllatuseks. Saada shoutout to Taavi. Mis sa ütled talle? Taavi is cutest. Taavi is cutest. Kui? Kutest kui. We have to run vist. Türa. Väike interviu. Teeme intega või? Tehke interviu, jah. Kus päev läks? Kuidas mic check läks? Sul läks türa päris hästi. Läks või? Jah. Juhu siis läks hästi. Minu arvast läks väga hästi. Kuidas teil tuleb kõrdes emotsioonid on? Väga lahe. On mu lemmik üritus maailma. Haip on peal. Oota homsed. Juba minek või? No jah siis. Läheb trip edasi. Jälle läheb või? Eile näeme. Davai, siia. Mis teeme? Maailm keruline, täpselt nagu Rubiku kuubike. Keel oli küll sünnipäeva. Mis asja? Mind ei kutsututki. Sind ka ei kutsutud. Kordi Henry. Kõrad Henry ma ei saa. Mida ei, mis käivid? Kompe käivad lenkile. Keed sa enne? Pumpi peale edas. Mis sa käivid? Ei käi. Käid kaubas? Ei, ei tehti. Jännittääks? Ei ühtä. Mida kelad hoomisest? Mitas? Ope breakfast tälli. Siisi. No niin, huomenna nähdään. Tehän ei ole kuten niin. Mingi soundcheckin keino. Mis korus? Kolm. Appi. Ei ole numbreid. No numbreid on meil siin kirjas. 500. Vaata sõbrake, ta mõttes ukse numbreid. Anna ukse numbreid on siin võima. Tõus autismuse. Aha. Mis esimene numbreid on? Mitu nime? Hea lapsel, mitu nime? Me oleme siia või? Tavai. Nii ei saa. Aua! Minu vägistaneni! Mida kõrad? Minu vägistan. Türa, kui sa nüüd voodid kokku pane, siis ma hüppas sealt allana. Ära. Ma olen purra. Sa ise ütlesid nii lolli lause. Ma olen purra tõle. Aua! Nüüd ma tahtsin vaadata. Vaadake seda. Aua! Nüüd te näete mind ka uut kaameramest. Riki, muidu ei tunne ära, ma pidin mütsi ära võtma tegelikult ära selle siia. Selle lasta alla, see kaart on ka siin. Abua! Mida türa sa lõuad sa? Minu nii vägistad. Mida? Mida sa? Tasakesi rääkin, kurat. Ma arvan, kus situk türa nii palju. See paperi rull. Minut raiskata! See paperi... Abua! Minut raiskata! See paperi rull raisk. Need kaks saavad otsa. Pendke korra vetsus, saate aru, korra käib vetsus ja see kadun, ma pean tere ise selverisse minema. Lähme kohe selverisse. Abua. Hüppa siia korraks, see on hea voodi või? Abua. Tee mingi kõrge hüppe. Oh! Abua. Kus naine on? Sina. Oot, türa maa panen. Head aega. Nii kui sultan kuulis. Ole algas oled, kes sinna tulevad, mõtlesin, et on mina ja Taavi ja Markus ei viisid.
posti on. See, et Elad oli vastu, et Elad on ka. Aa, davai! See ei olnud nii. oli. Ma juba panin valmis, ta kirjutas, et kuradi saab pillima tulla. Ma ütlesin, et tule, et ma just kuradi lähen siin nendega randa kuhu. Aa, okei. Okay. Siis ta just. Mul oli vare aru saa. Okei. Ma pean. Ma võtan süü enda peale. Ma mõtlesin tegelikult, et ainult eestlased tulevad kaasa. Sest et keegi teine ei taha tulla, keele barjäär, kes iganes ei taha väga inglise keelt rääkida. Aga Ella kurat, ta räägib inglise keelt küll. Laulab inglise keelt. Hästi läheb. Hästi läheb. Kaikke muttu sitä tavallis. Haluan kämpään kurskesi japanis. Vaan workki rulla etes takasi. Tämä blogi on kyllä tarvi satanit. Ujaa. Mä elasin kunnagi Koppelis. Koppel oli ikka täiesti hullu. Oli suur karm mõttu. Mul oli mäletan, oli selline need backstoryt mulle. Koppelis mul mingi 6-aastane. Elasime seal ema ja tava poissivraga. Ja siis mul oli naaber, mingi väike poiss, kelle ma läksin. Ta rääkis vene keelt, ma saan siit ka aru vahe tulla. Aga mängis meid koos, pakkusin kommi talle ja ema ütles ka, et pakku kommi seal sõbrad. Kus kolis me siin. Ja siis mingi hiljem oleks saanud jääda, et kurat, vaatan, vendi su prügikasti peal. Saad aru? Minu vanal poiss ja teeb kõrra soonde. Mina, ma olin nagu mida siin, ma ütlesin oma emale. Ja ema oli kohe, kurat, temaga rohkem ei mängi. Pojad eemal tast. Istus prügikästi peal. Ei, ma räägin Koppeli poissus. Koppeli oli kunagi väga julgu koht. Nüüd ta on... Ei, see on siia maani suht. Siia maani. Aga see ei ole nii hulle. Ei hulle. Mäletan, sest see oli... 2000, mis ta oli. Sa nüüd teada tahad? Võiks jälle vennaga, see pani eile uue laulu üles. Ta kuulus enne. Vai promo, no läheb. Promo, jah. Life on the line out now. Go check it out, link on. Siksi mä shinaan kuin miljoona tähteen. Miljoona tähteen. Tää menee vaikeeks, kun mä kestän paineet. Ne tuli kiljaa sama vaikka olla kaikkea. Siksi mä shinaan kuin miljoona tähteen. Miljoona tähteen. Miljoona tähteen. Teen uusia liikkeitä, pysyttelee piileenä. Korot sieltä tuntuvat, mun miski meille ei päätä. Kun sellaista oli matka, mistä miski minne päätä. Morning. Hello. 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 Yellow, yellow. No. No. Hello. Inimesed ainult tulevadki. Oh, it's much better here. Ja auto ei ole meil vaja. Ei. Ma ootan, et miks nime on siigus. Nüüd ei ole olemas veel. Ma pean tutvustuse jälle kohti. Oh, hea, no. Sellega läheb keeruliseks. Sellega keeruliseks. Mis sa räägid meile? Ootan, et saaks proovi teha. Palju pole enam oodata. Kõri on nagu täiesti endast välja. Iga kord tema poole ka praegu ta lihtsalt. Ole õnnelik! Ma ei ole kaamera inimene. Ma tean. Ma vaatan kiiresti, mis tööd tehakse. Mis me oleme? Kaks lugu. Mis tööd tehakse? Kuule tead, me teeme niimoodi, et Eesti parim räppar saaks täna teha Eesti parima räppi laivi. Nii. Ja selle nimel me oleme nüüd töötanud siin, eks ju. Et õhtul on siis reality check. Saame näha, kuidas ülesastumine tuleb. Väga hea. Täna teeme viimased, praegu veel viimased ettevalmistused, aga põhimõtteliselt on kõik tehtud, et täna tuleks väga tõmb kontsept ja äge fest. Brrrr! Brrrr! Jumal empar! NPC! See kõik on NPC! Kri on jumala, mitte NPC! Real life karakteri! Postingil ei ole su kohta ikka võtta midagi! Mees Võrus! Ma saakad veel tutvustama kenda, mille vajaga vajaga? Mitte praegu. Ma lähen laval ära, siis läheb esimene
blokk peale. Siis me tuleme vahepeal maha, sa oled minu blokkis, nii et sa ei ole esimeses. Sa oled teises blokkis minu mõelest. Ma jõuan su käest küsida veel, ole siis lihtsalt kuskil ligida. Discordis on need blokkid üleval ka. See läheb järjest nagu. Nüüd kui me laval läheb, nüüd hakkab pihta ka esimeses. No see ei peagi mu kohtud meil. Vot kurva. Räppa kuras 2024 just algas. Praegu räägitakse, et hakkab mingi artistid hakkad peale minema. Ja nagu ma aru sain, siis esimesed on Kri ja Sultan. Olete esimesed, ei? Kri ja Sultan lähevad lavale, kurva poiss päevad siukse show maha teile. Ja siis pärast seda lähevad kõik teised lavale. Ma peaks teisena minema. Ma lähen, mitte peaks, vaid lähed. Kõik lähevad peale, mis on. Ma panen hullu, tõra maailm pahupidi. Poisid ju ütlesin, et laulavad mu seti ajal kaasa, nii et kes läheb. Meie kohalik DJ praegu puldis. Poist isiklikult. Tunnete teda eelmisest vlogist, Norfi vlogist. Official hater. Silmis on paremad lehid, ei ole ma leeris. Manifesteerin tugevad keelid. Skeeniti manipuleerin. Jälgid ei sõnume, linnud ei koordineerin. Ma räägin tõra. Kõva kraam. Nüüd ootad. Haipisid selle. Nüüd lihtsalt ootad ära. Haipisid. Mulle lihtsalt läheb kõrgusega või kahtusega. Ma olin suure kõrgusega. Jah. Millal Poist vaatab mind silma nurgast, vaatab, mis ta toimub seal. Ma lähen võtta teha väikse kaadus, et selja tagad saada. Siit poolt tagad. Ma lähen siit lava tagad, praegu siin on natuke vaiksem. Keegi tule segama, kui ma siit lava tagad tulen. Ja ma tulen siit lava tagad praegu. Okei, hästi läheb. Right now, no one really, really cares. I'll show them till they care. Cause I'll be greatest. I'll be greatest. Yeah, I'll be greatest. All bunch of music's lungs and chills in my back. Don't feel like a player. I'll be the greatest. Yeah, I'll be the greatest. All bunch of music's lungs and chills in my back. Don't feel like a player. Feel like a player. I'll do what I like. Mailbox gone, back with a bite. Praegu nähtamatu laval, poist jõudis just siia. See on õige mees. Õige kaa vett vaata. On koju mitte. Aga jah, asjad selles. Ma lähen käin väikselt korra matkale ära, tulen kohe tagasi. Seni kaua Steven vaatab teie filmid pärgis järgi on ja... Ja ta vaid. Näeme pärast, mis kõrra ma tagasi olen. Seni kaua, näeme. Hi everybody! My name is Ella B. I'm from Finland. Thank you. It's good to be here. I'm gonna start with my third single named Come Back. Let's fucking go. Been stuck in a longer state of mind for my whole fucking life. But now it's time to switch it up, then it hit me. Made me want to shoot up, deep, deep. So I finally stop extending myself to these people who don't know me. They're fading slowly out of my mind and life. We go, I realize I'm being dead. That's why I should be the wrong chosen people. Even if I don't like the final thing, I'm gonna call myself. The one who thought I couldn't make it, but listen to the way.
wrong world for my benefit. Mischief and energy, living on the road, trying to get. Mun taskus tuntuu tonnei. Ei molemmat mun snappis tänä blondei. Ei molemmat mun vaatii kappis Moncler. Ei oo tehny keissi etoisi no face. Siis on ADA, että vielä ois toive. Joo mä huomaat sun katseet. Sä et oo nähny niinku mä niin sulla paineet. Joo mä annan sulle kaiken. Liiku tasku kroppaa, näytä mun taide. Joo mä huomaat sun katseet. Hello, my name is Ozzy, and I'm gonna sing you three little songs. No reasons can stop you, piece this together. Peace and blossom, teach those rats who keep some got you. Teach that thought you'll always got you. Freedom falling down, it's late, not steer straight to stay in line. Oisin tiivu lähmä milli että miri. Yle nädalaset ois minna nöt niin. Niinkin harul muutan tuvemaa ei huuni. Sillä me keiski sippi tuuli. Näin tunne viski pääs meil on illis. Toisen vastaamat sippi sessä mistä puhuu. Toisen vastaamat. Pitäkään kaikki mua hulluna. Sun ei tarvi vaada sanoa enää suuttumas. Illalla tee koko henki mun mukaan. Meil on planet etu vormi sun ei muuteta. Hei kuule! Sillä laulu me kirjoitti sinne Devalle. Seika, kalistun Devalle. Kuuleme siin Soome parima trappi. Otse tänavad. Jaa, piti! Jaa, piti!
ما نعملش هنا اي شيء هديك واحده هنا بكيك ما تاخدش وتدي عشان انا مش بعملها لاجل الكاس بعملها بس بالاحساس مش عايز غير الماني انتوا تعملوها لاجل الفاني مش عايز منكم اي حاجه انتوا ناس جعانه ومش شبعانه حبيب ربي بس معش تاني اختار جه بص سلكي كل الناس هنا مش سلكي وانتوا كلكم ما صدقتي بديكم واحده هي تتفكي وبصوا شوف Lasmia mama. Oli tore. Proovime oli tore. Kindlasti mingi kapten El Capitan. El Capitan. Siin on meil Kevin. Siin on meil mul nimi on meil aga inimene. See on Metri Makke. Vend tuleb teeb pulli. Ei, see on ka nagu What's up to my brother? Tervet tulla meie blokki. Äijät alku meille vaan poppi. Olli tileet niin, kun aja oppi. Kun otti juuri, toki teille aina hotti. Toki saati äijä kiinni, taka kontti. Tää väliä on bad, tää väliä on pommi. Yritin tehdä biisee, muista vaan poisti. Tää äijä oli matto, tää äijä oli botti. Bro, ketä täällä ei oo selkiin. Eli kaikki sama, meiks jo ollu miskiin. Tehke veel äälte eeseli otsi, poist, Tebu, Steven ja Elfedi. Teeme suure suure aplausi. Aga sellega pole kõik esinejad veel laval käinud. Tulemas on 16.25 lavale Jan Tavi, kes on siin samas lava ees. On tõusnud esile oma sügava mõtteliste ja riimi rohke muusikaga. Tema loomin kuulatud meloodilisest räppist kuni tänavu, kui tuul kirjaidavat lauludeni. Yes, sir! Ei! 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 Yo! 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 Maailm keeruline täpselt nagu Rubiku kuviku Ei sa hakkud ma siis jälle sama blokiga tuuris Ja täna lõhtul jälle kordub see kõik nagu filmis Et kui sa kuuled lõmmik laulu Tantsi maailm paupidi Tantsi maailm paupidi Tantsi maailm paupidi Klubis lõnnud nagu higi Aga pohu kõik seal vigi Tantsi maailm paupidi Tantsi maailm paupidi Tantsi maailm paupidi Tantsi maailm paupidi Rääkisin, et jälle sama blokiga Ma sirus, kui pole ammu kalamajas Keemus see mu puhtud virus Tegelt ükski pole see mu lihtsalt Ja kõik teised need, kes oma elus pole saavutanud polkirina On juba teinud terve lehe sinna ajalukku Kuid sellest kuulevad, mis teie lapsed enne kui te praegu mind Ma tõesti müüsin seda kõike, mille on kõrge hind Ja puuris olen kesmul külas ainult sinilin See kõik, mis teinud tehtud proovinud on õpetanud Ja tõesti arvan, et me selle ma olen viimased Oh, kuidas tahaks olla soojas ma ekvaatoril Näha püra mitte Hiinas, mitte Afrikas Siis käia korra katsel siit augus Amerikas Nii tulla koju tagasi, kus puhata Nii et kõik, kes selles loos kaas tegid, tulevad nüüd lavale ja hakkavad räppima On nüüd näha, mä oon taas peksa peni, ei no ei On nüüd näha, mä oon mitte inise nagu heit Enne mii raju, nagu jupp oleks hea peit Poleks näinud, tule läbi pidi Ei sa sai, sa kuu, korrustatud Steidin nii nõus, korrustatud Korrustatud, pakunen suu Nama ei saavuta huu Su tüüb on kõik, meiga mees taas suurde läbi Omas lausid on kõik täitsi, kui nii kui ma tundsin Maas tõesti läbi Varun keik pole pingis Talun keik pole pingis Talun keik pole pingis Doin tea mingi Yeah, slow it down, baby, I just say Slow it down, baby, I just say Slow down, baby, I just said! Endale kõiks aplaus! Me oleme pika maa maas võitnud Tartus siia tulnud ja 180 kilometrit, umbes 98 kilometrit tunnis ja niimoodi me läheme. Let's go!
Katset maahan, niin sä voi hyppää niitä varmasti. Tengä sanat, jos saakka sysärille. Mä kiinni maahan, kun kiinni kaikki hyviksen. Miks et ikin näytä, kun sä hymyile? Ei jaksa enää varmaa, jos sä hymyile. Parhaillaan selkä seinä vasten, niin kuin ryhmintä. Aika nah, eikö se vaikka? Kõige parem DJ praegu. Thanks. Praegu. Valik oli suur ka. Valik oli suur ka. Mä meine. Mä meine. Kolme kirjain top 5 hakattu kiveen. Kiitos! Aitäh! How's everybody feeling? Make some noise for yourself, please. My name is Jack. I'm from Helsinki, Finland. I'm an older male. Kapten, tegeleb siin. Ma näitan sulle kedagi. No lähme räägime juttu kellegagi. See on väga tähtis mees. See mees, keda ma nüüd tutvustan, on väga tähtis. Vaata, see mees hakkab Põhja-Tallinnast trummi lööma. Kui see mees ei löö, siis kõik bändi ei ole. Tervist! Tutvustage ennast! Ma olen põhiline löömamees, aga kogu Põhja-Tallinna täna lööma. Tahate näha? Tulge vaatama kell... Mis kell peale? Ah, mees räägib telefoni. 7 tegi live. Väga hea! Aga täna olen mina kõik põhiline löömamees. Hoidke alt! Nii et asi juba läheb nii nagu läheb, nii et jah, kõva värk. Nice! Mida ma võin öelda? Ma ei tea, et mingi väike intekad või? Küsimus. Räägi. Mitte on nagu lihtsalt ütle, mis värk on. Blablabla. Jau, oleme Rap Across Festivalil ja kohe läheme lavale Põhja-Tallinn. Oh yeah! Tegelikult. Kus sa teie käed? Okei, aga hea. Tarida kell juba hilja, ma arvan. Okei. Siuke asi ka.
läbi, aga mitte pidu. Nii et me nüüd liigume auto juurde. Autoga me liigume teiste sekka, kes tuleb. Me läheme Patarei vangla poole, me läheme lükkame seal laivi kajakatele rannas peale. Ja siis te saate kontenti sellest ka, kui me oleme seal rannas. Aga praegu jah, üritus sai läbi, väga pull oli. Kindlasti, kui tuleb veel üritus, siis me ühinen selle pundiga, kes seal on. Aga jah, näeme järgmine kord. Rapacross 2024, praegu sellele saab punkti panna, nii et jah. Waves rise above, we seem as small as an ant, but tied upon, you gotta swim those miles that grind to island. When you land, you'll sleep there, rest for strife. I ain't gonna die. Oota! Tee flippi! Tee flippi! Tee flippi! Tere, see on money shot praegu. See on nii money shot lihtsalt. See on nagu money shot praegu. Siia hüppad selge päeval viim sisse vaad. Ta on vähe kiire, ummikus on vähe. Tehnika näha, passima ei pea. Ai, viim sisse. Siin samas. Üle teevad. Elad viim, siis läheb tööle kuhugi mingi sinna vabaõhu muuseumisse. Siukest tõmmad krediim. There is she that wouldn't do it. Her story inspirational, words educational. What more can I say? She's here to stay, been changing my ways. These days I'm making beats, blue whiskey. How come my creativity so brilliantly broad? It's making me dizzy. I'm ready to balance out being busy, cause I'm chilling, chilling in this sweet. I'm not going back, passing the joint fall. I'm at this point, how much is called this a comeback? Prove myself that even though I got off that track, I will elevate no matter what, my lay back. And there's always... Ilma ma ei etta, kuidas nii? Mis see mõttes? Kurkad riitsi esi jätame. Olen Tallinnas. Me ei teadakse maha. Oled. Tahaks Võrus olla. Juba. Selle õhtu kustada. Naati. Järgmiseks esine teile. Ma leidsin selle Vello üles. See Vello. Võisin selle Vello. Vaata, kas hakkab viita. Toi läheb, noh. Oota, ma parem. Käime kohe. 3, 2. Oh, mine sinna, seisa sinna poole siis valgus. Vaja, poja, tule. Kastel. 62. Kastel, luba, võtsin lauda. Midagi ikka. Kirjutsin selle loo tegelikult emale. Jah. Oh, järgmine. Ei, ma Attracting what I'm packing on the back and on the shelf. Myself is entrepreneur, it's for the wealth. But underlying fabric is correlated with health. Looking in the eyes of a fiend that ain't got no soul. If you were alive, these tears would not show. When you come back here, when you throw me off, can I count on me? Take it on. Damn! Väga kõva, väga kõva. Suht okei. Võtta nii äge, ma noored. Ma lähen. Melod.
You good, man? You good? Lase, jah. Kalamajas. Patarei vanglas. Mitte luku taha, aga siin tiksume. Praegu ranna ääres grupiga chill väike vibe. Ja me ei tea. Täna on vist kõik. Näeme oma hommikul ilmselt. Võtad täpselt selle energia, mis tegelikult rahvas mulle annab. Okei, enam päeva näen. Me jõudsime mingi kell 3 hommikul alles hotellile tagasi. No hommik. Mis sa räägid siis? Ma olen väsinud mees. Lahe õht oli. Käisite kuskile studios ka, jah? Käisime studios, jah. Aga tuma ratchetile. Aga jah. Pärast aega. Nii. Aga üritasid küsimuse, mis on nagu, see ei ole nimelt vasta jah või ei, vaid umbes räägi selle kohta midagi, siis ma nagu aju rakkud ei tööta veel nii sellises seisundis. Ma pole piisavalt paganud. Laeva magad. Midagi see tehtud. Laeva peal magad. Võt. Aga intervjuus, noh, ma olen valmis sellest. Aga toi, nüüd me läheme kuskile Dance Acti, ma ei tea, mis värk see on siin. Mingi hullumaja on, aga saame hakkama, elame üle. Tere jätta peale. Palun. How do you think this project impacts your... Töömees. Moikka, hyvä. Davai, Martin! Cringy as fuck, but you made it. Kuidas tantsu tõlid? Põhjakas. See ikka
tagasi lugu ikka kuulutab ajas, kummitab. Yeah, dude, the ride is so lonely. Ma räägin hästi läheb. I put my life on the line. I really put my life on the line here. My life was on the line right there. I can end your whole career. Okei, tegelikult nii. Nii hommikus. Täna me just lõpetasime selle tantsu asja, mis üleval oli. Nüüd me liigume uue, ootame kui teised tulevad alla ja me pidime kuskil minema. Nii et eks me näe, kus me lähme, mis me teeme ja see on praegu jälle kõik, nii et näe. Mis sa räägid siin? Till that point while I love you and I hate you and I can exchange you so I must replace you up. Okei, okei, okei. Pane autot juba. You don't need it anymore. Aga siin hakkab nüüd juhtuma selline asja, et meie teed hakkavad katkema koos. Sellepärast, et kui te sööma lähete, mina lahkun. Meie säästab. Jah, ma lähen alustama oma road tripi. Nii et... They put your candy right back. Jah, need on viimased klipid selle Murphy peal praegu. Kaheks. Eks ma näe, kui kõrgu tuleme. Jah. Northil võib olla. Northil võib olla, kui ma tulen. Viis kandi vein laval. Ja lähedal. Vein lavale või? Jah. Siin nisava saab minna. Lähme lavale ja siis... Ah, sa teed oma tantsuvõrst üldis. Ma teen seal jääd tantsu. Jää. Siis saab alati, vaata kui sa tantsid, siis saab alati. Jah, nüüd praegu me just liidame siia. Ja...